Undang dari samulo lah. Tolong Yanti. Di lagu Panaragan Datiah, Pidok Pincalang ko ulang dek Yanti Melo dari samulo. Pincalang biduak rang Tiku sadang balayia di tangah lauik. Sananglah jo urang Yanti dahulu. Kalau jo Tias raso tak patuik. Malam kini kito bagurau, babaleh pantun jo andai-andai. Dek indak bajodoh diak rakik jo danau, bia dicari tabek nan sasuai. Deh, ambulan C. Enak. Itulah contoh kawan ambo Ajo deh. Kalau ndak etika ndak badendang, nyo tu ah, mambalakang ka ndak dendang. Yo, sampai pagi. Kawan ambo tu Ajo Guci. Kalau indak nan kanduangnyo, kalau indak etika nan badendang, memang balakang abih jo ka dendang. Dari Datias Seribu Tias Takut, dipapanjang jo ka lagu iko, nak Yanti, oh, Datias Seribu Takut. Tolong kopi dah. Tolong dedek tu. Bikut. Seorang. Nah, ancak deh. Bajalan surang nampak. Dipapanjang jo ka lagu iko dari Mak Godok dari Galuh Gandang nan baru tibo, dan ucapan salamaik babarek samalam suntuak kabake dunsanak-dunsanak kito paguruan nan lai datang pado malam kini. Silaturahmi kito malalui babarako saluang tu, nah. Ya, kito papanjang nak Yanti dari Datias, Datias Ibu Tias Takut, dipapanjang pulo kandak Datias Taylor, karano si Pincalang ko nak Yanti, dan dari Mak Godok dari Galuh Gandang tu. Dari zaman mudo, dan Buya datang. Kami je taragak pulo mandanga suaro urang Simburik mikir lagi ko, tapi maaf, lah abih saldo. Kalau selagi masih apo, yalah dulu nan lain, kalau lah abih saldo, kalau ndak main pulsa, tapi ndak tahu dulu. Kato dikeh sanak guru. Dan sasudah tu baliak pulo mangkiro ka Yanti, pasan dari Bang Muslim ko baa, agak bakabuik nampak. Agak kurang tanang pikiran, agak kurang samangaik Yanti nampak dari Bang Muslim. Sadang samangaik bana, ka Sati. Aduh, jadi kan baliak tambah rezeki lai. Sampaikan dulu, oke. Sasudah tu, siriang kandak dari Bang Muslim. Dari Galo Gandang, naik je lah Yanti. Dari rombongan nan baru tibo, Bang Buki. Damus dan kawan dari Galo Gandang, Pak Urang Batak, selamat datang. Ti, ko dapek antrian partamo kan tadi. Lah dapek ubek tadi. Dan ucapan salamaik bagurau dari Mak Buki, Mak Mono, Damus dari Galo Gandang, kabar tibo dan salam kapado saudara kita yang datang. Macam tadi nak makan kalau dia tu. Kami tangan kami bisa panjang 2 meter. Pandai je tu. Nampak. Oh, Datias. Katilah Nora nak sana buri kandak Datias. Aqua. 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 Sia naiak ni, Nora? Kato Nora ka sana dari Datias, nan bakandak lagu Biduak Pincalang. Bang Momon, Mak Sudir, Ujan Dinai. Ya, sangat-sangat kito nak berjumpa dengan masih di luar. Samo ka dalam gitu. Sabalun kito barusuh ka Saniang Baka, ko dari Mak Bukik kito dapat. Naiak Larang Singkarak. Yanti, ko batambah jilah, batambah